sifuye ibhokhwe zoboya mohe goats. Siqale ngo-2011 ukufuya apha e-Eidskomst. No, ifama asisithengelanga. Siye sasuka eHardwood besikwi-training ye-3 years practical. Sitrainwa nguMohe South Africa, and after that training ugovernment wasithengela ile farm. Sithengelwe ngugovernment le farm eyi-5,642 hectares. Ibhokhwe esinazo ngoku zi-1,150 ibhokhwe zoboya. Imarket yethu kukwa-House of Fibre eBhayi. eMarkman siwine imali. La mali iye yasincedisa, ifike ngexesha elihle apho besidinga khona nantsika ifeed yokuba sifide ibhokhwe zethu zikwazi ukuba fertilize for ukuthatha inkunzi. So sithenge i-ramen oil, sifida i-rams, sifida nemazi. Into esiyenzayo, siyazidipha ibhokhwe zethu, siyazihlaba ibhokhwe zethu, siyazinika ne-dose engaphakathi ukuze sikwazi uba noboya obuhle. Ikhona i-job creation eyenzekayo. Sinabo abasebenzi ababini aba-permanent aba-registered nako-labor, and siphinde ke thina izi-beneficiaries zaselapha efama thina sisinathi sisebenze. And ngexesha lokucheba siba nazo abantu abasebenzayo i-seasonal workers eziyi-6 ezizayo for ukucheba nosincedisa ukusota uboya.